Gerddi Lima, Pentrefoelas, Betws y Coed, Conwy, gan Nia Mererid Jones. Pan fyddwch yn teithio ar hyd ffordd brysur A5 o gyfeiriad Pentrefoelas tuag at Betws y Coed, ychydig allan o bentref Pentrefoelas ar y dde, mae wal uchel a fyddwch chi fyth yn credu fod gerddi hyfryd Lima yno ar dir plaster foelas. Gellir cyrraedd y plas dros bont Rhyd y Dyfrgu neu dros bont Hendre Isa. Hen enw ydy Plas y Lima a'r Blas y Foelas, cartref hardd i Mr David Wyn Finch a'i deulu. Ac yno y mae Jenny Hunt yn gweithio fel garddwraig ran amser i'r teulu. Ers dros flwyddyn bellach, rwyf wedi bod yn mynychu gweithdai blodau yno, sydd wedi cynnwys creu torch neu osodiad nadolig, creu torch o flodau sych, creu tisw o flodau ffres, creu blodyn allan o ffelt, bora neu bnawn, paned yn yr ardd sy'n cynnwys cacennau hyfryd gan boptu Penucha, sef cwmni arlwyo bwyd lleol o Ysbyty-fan. Bu i ni gael bore coffi Macmillan yn fis Hydref a chasglwyd swm sylweddol arian ar gyfer yr elusen bwysig yma. Rwyf wedi bod yno yn ystod pob tymor yn ei dro ac felly wedi gweld y newidiadau sy'n digwydd mewn gardd drwy gydol y flwyddyn. Mae wir yn hudolus a phob tymor yn cynnig ei gyfrinach a'i harddwch ei hun. Mae Jenny yn gweithio'n galed yn tyfu amrywiaeth eang o fwyd i'r teulu. Bydd yn plannu'r hadau yn gynnar yn y Gwanwyn i'w cyneuafu ar ddiwedd ei tymor. Mae'r tŷ gwydr yno yn werth i weld ar ddiwedd tymor, yn llawn tomatos, cucumbers, wilys neu aubergines. Mae'n tyfu betys, ffrad i ringo, ffa bach, cennin, pys, tatws a bresych i enwi dim ond ychydig. Allan bydd yn defnyddio canghennau coed sydd wedi dymchwel i gynnal rhai llysiau wrth iddynt dyfu. Bydd hefyd yn defnyddio gwlân defaid o amgylch yr iwbob. Mae'n cadw malwod draw ac yn gwneud gwrtaith da. Mae hefyd yn amsugno dŵr ac yn rhyddhau anwedd sydd yn ddefnyddiol ar gyfer hydradu'r planhigion. Mae'n cadw'r pridd yn oer yn yr haf ac yn gynnes yn y gaeaf. Mae'r planhigion i gyd yn anhygoel yno yn ogystal â'r blodau hyfryd. Rwyf yn rhyfeddu a thawn Jenny i dyfu dahlias. Mae nhw'n wirioneddol anhygoel ganddi, ac mae wedi ein dysgu sut i gadw'r tubers yn ddiogel dros y gaeaf fel y gallwn ni plannu eto y flwyddyn ganlynol. Bu priodas merch fy ffrind Hafwen yn ystod yr haf, ac roedd y blodau i gyd yn hannu o'r gerddi lleol yma. Yn wir, roeddent yn werth i gweld. Ar ddiwedd pob gweithgaredd, cawn mynd am dro drwy'r gerddi teras sydd yno, ac ar hyd llwybr hardd ar lan yr afon Conwy sy'n rhedeg drwy'r gerddi. Mae sŵn yr afon yn ymdroelli'n dawel yn nodwedd hynod arbennig o'r gerddi. Mae'r holl wyrddni gwahanol yn yr haf yn wledd hudolus i'r llygaid a'r enaid. Nid oes angen yr un ymchwil prifysgol i ddweud wrthym fod bod allan yng nghanol byd natur yn llesol dros ben i ni gyd. A wir i chi, mae cyfoeth yno. Trwy drefniant yn unig y mae modd ymweld â'r gerddi hyn. Instagram a Facebook @Lima Gardens Wales neu enquiries@limagardens.co.uk.